Aguántala nomás, viejo, dale nomás. Apriétalo un poquito más el freno, lo tenés muy suelto. Ahí nomás, no tanto. Dale, dale, ahora recoge, dale. No, si no te va a tirarte tanto, Jurel. Dale nomás. Mira, corriéndote para acá, mira, correte para acá, síguelo para acá, viejo, síguelo para acá. La agua es corvila, viejo, no puede ser Jurel. Está tirando mucho, dale. Dale, sigue la valla, sigue la valla, sigue la valla, sigue la valla. Es corvila, no es Jurel, pues le está tirándole mucho, dale. Sigue la valla nomás. Pasa por debajo los nylon, ¿no? Dale, dale, recoge rápido cuando te quedes sin este. O puede ser tierra también. Dale nomás, dale nomás, dale nomás. Aguántala nomás, no la apresures tanto, aguántala nomás, no te pongas nervioso. Dale, cuando te dé para tirar, para recoger, recoge. Deja que te arranque eso, deja que te arranque. Dale, no está. Ya, recoge nomás. Dale. Está pegándole tirancitos cortitos así para atrás para que te haya... anda aguantando, dale. Tiene que ser Corvina porque le ha arrancado mucho. Si a Jurel tenía el freno muy suelto. Dale, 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 dale. Dale, si no, que está coleándote mucho. Si mira, si no me equivoco, allá afuera de la calle, ¿me vis cómo se mueve? Yo cuando pegándole pequeños tiraditos así para arriba, eso, despacito, y le bajáis, pero siempre tirante el multi. No, quedaste cruzado, Nico, quedaste cruzado. Sí, ahí de vaya nomás. Dale, no, si tranquilito, si, mira, está todo bravo, está todo bravo. Ahora tío, dale, baja nomás. Te tira como en delante, ¿no? Ya, dale, entonces no oscurece. Dale, córrele para acá, viejo, no, la estaquila. Vete para acá, viejo, no, si está así, que atravesaba allá, mira. Ahí está, mira. Aquí está. Mira. Ahora con la ola, súbela. No que la dejís que te quede... Espérate, viejo, no vayas por abajo. Dale, espérate, aguántala, no, aguántala. Dale, recoge. Viejo, tírate para allá. No te la vas a rajar ahí, ¿viste? ¿Viste o no? Buena, viejo, está todo bravo encima. Es de él, pero es tuyo. Bueno, viejo, bien mi viejo. No sé si le quedará aquí a esta guarda. Mira, está todo grabado, viejo. Bueno, tenéis la bendición, weón. La tiene tu suegro.